Hihi dahawh khamh hnangamnak ka ti lengmang mi Rom dal riatnak ah kai fian mi si cu. Nai kha Bethel Creek ah Rom cauk kan cawng i dal khat in dal riat tiang kan cawng i Rom cauk hi MTA ka kai lio ah Law and Grace timi base tuah in Rom cauk thesis tial kai tim i visiting professor pa nih hihi na tial ding ahcun Bible hrilhfiah tial kan timi cu ti thlarau bia a si caah Rom le bang hi cu a ṭha tuk i amah a Rom cakuat bak hi voi zakhat na rel ta hau ti. Rom bak hi dal khat in a dongh tiang voi zakhat ka rel i voi zakhat ka rel lai tiah khamh hnangamnak ka nei. 96 December ah ka chim bang Pathian nih mi cawihlawtnak in a ka auh. Khamh hnangamnak ka nei lo. Kum hra hnu lawng ah pei Khrih dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo ti hi kai fian cu. Hallelujah. Thihnak nih maw nunnak nih maw si lo maw? Vancungmi nih maw cunglei vawlei nih maw tanglei vawlei nih maw zei ruangah dah kai fian? Jesuh he kan i pehtlaih ning kai fiang. Zei ruang ah tiah cun nan sual lo a kan titu hi amah Jesuh si. Kan caah thitu zong Jesuh. Kan caah tho ṭhantu zong Jesuh. Thlarau in kan chungah a nungmi zong amah Jesuh. A taksa na tu hoi ka um pa vorh kam ah a ṭhu. Zeidah a tuah? Kan sual caah a kan nawlpiak rih. Cu te kai fiannak nih cun khamh hnangamnak ka pek cu. Ka van kir ta ko lai. Kan piangthar le cangka tein kan fel colh ṭung lo. Kan thianhlim colh ṭung lo. Kan din colh ṭung lo. DTA ka dih bak hin zaangfah te ka ruat thiam law keimah kong tawi tein ka van chim ta lai. DTA ka dih bak in India sianginn kai ka duh tuk i sifak fa kan ti cu India sianginn kai khawhnak lam um ti lo. Zeiti lam ka kawl len zongah kan sia ci le bawmh ka hal le zongah a zeiti hmanh in tim ti lo i Pathian sinah thla ka cammi cu maw Pathian kum khat chung lahkhah loin thawngṭha ka chim lai. India siang kainak lam ka ser piak tiah ka ti. Kum khat chung Laitlang ah ho sawm loin ka va kal i thawngṭha ka rak chim. Mi nih laksawng an rak ka ṭhenhmi te te hi kai khon i thong 70 ka khon. Cute cun Bible siang kai kai thawh lai ka ti. Ka upa India kal i thing aa ti. Ka fa India siang kai na duh tuk ai tiah phaisa a van hlawhmi te kha anmah ca hmanh ah hmang siang loin na siang kainak ca kan ti ti le kai lawm tuk le thong 70 ka neihmi kha tahan i nu le pa ne lo ngakṭah ka ṭhenh dih hna. Ka u pei Pathian nih thluachuah ko cu ka ti le pa ka u pa nih nguihluai van tuah ti loin India pai kal hram kal tamu lei hna kal duh sual sela tiah a phaisa a India phaisa bak na van phurh le Tidim phak hlan ah an tlaih. Ralkap nih an chuh dih. Kan van i ton i ka u he kut kan van i thlaih cu a hmai chia tuk ko. Ka u na zei na ti ka ti le ka nau India siang na kai ding hi Bawipa nih rem ti rua lo. Ka phaisan ka chuh dih ti. Cu lio i na tonmi paoh ah amen ti ti hna hi cu vawlei ah a tlai lo vancung ah a tlai va lawh khawh ding phun khi si lo. Tonmi thil kip i amen ti khawhnak nai i fian ta pei hau cu. Cu lio i thawngṭha chim cu na tonmi paoh amen timi cu anmah mah kha pei va chalh ka duh hna cu. Ka neih cia le mi ka rak pek ve. Kuatmi le tei bak. Pathian hi a rian ṭuan ding tlak ah ka ruat ti lo i ramdang kal kai tim ko. Ramdang ka kal lai, Malaysia ka kal lai. Ram thumnak ka lan ve lai. Ka chawvan Pathian in ka ṭuan lai ka ti. Ramdang kal kai tim. Kai tim bak le lam a awng bak. Pathian khuakhan ti fawi te aw. Ramdang kal ding in sungpiat chat ka tuah bak le Malaysia ummi ka hawipa nih van ka chawnh le kan boss pa Tuluk si le Mirang holh lawng a thiam le rian ah tlam a tlin khawh lo caah na hawi Mirang holh thiam i au hna law Hawling in an ra lai a ratnak vialte ka liam dih hnu ah nanmah nak la kha let in ka pek lai ti ti. Kai tim bak lam a awng bak. Ka pianthar ka ah ka thih tiang Pathian rian ṭuan ding in thla ka rak cammi ka mithlam ah a cuang ṭhan. Kal le ka duh, kal le ka ṭih. A zei si zong ka kal ko lai tiah ka ti le Tahan ah passport tuah ding in Rangoon lei ka kal lai ka ti le lemhmat ka phiat. Setbing tein ka kal le ka hawipa nih van ka dawi le voi tam tuk a rak ka le ka hnu ka thei ti lo. Ka khuaruah mi pin tuk ko. A dir ba le ka cycle tlaih bak le dir ti le ka ti lo. Zian na min a thei ti lo ti. Na ka au maw ka ti le kan au cu te. Ti le ka zoh le ka mithmai chia tuk cang. Zian na lungrem a thei ti le aw ti le zia ka ti le na theih ko te India siang kai ka duh tuk ka kai kho ṭung lo le Malaysia ka kal lai. Pathian an ṭuan ti lai lo maw te ṭuan hlah ka kal lai ka ti. A ka zoh a ka zoh na lungre thei tuk ko hi. Hi bantuk lungre thei ahcun aw tongh ka ṭha ko cu. A rak tong cia kha cu mu. Tongh te cu ka sawm ko. Tong ko si ca ti ko. Kum nga ding bak ve ti lo mi. Tong ko si ca ti ko. Khua hi tam tuk ka ruat. Tong a maw that nga tong lo ah me. Ah, thine ka tun ti lai lo te. Lungre thei tuk tong ko si ka ti ko. Le pan chong kan khua kan phan bak le in thong nih leng si kan khua cu. Ka kawi ka ti le hawi ti le kan sang i kan din ahcun a hlan i ka din pi hawi an um lai caah tha lo sang dang ah ding si aw ka ti e ti sacek zum e kan cawk le kan sang kan hrial kan ti le kan kal khuataw bik thlanmual pawng ah numei nu inn ah kan va lut. Ka pianthar la nih kan sang i ka hawile vialte kha minung pariat khuataw ah thing an rat at le an thing ah dih zan ah uico an rak that le kan va luhnak in an rak tling dih cu teh. A hran te va kawl man ah hmuh khawh lo ding phun kha an rak tling dih. Ka kut ah le zumeh sacek ka lut bak le hmuh ka ṭihmi ka hmuh dih hna. An lau ko. Siapeng zeitin an ti le a meh tal kha cu i ken hlah selaw nanmah pawl cawnpiak ah ka rai van ti kha ai rem cang ngai a ding sinah ka kudah le evidence kha ṭha tuk kha um cang. Zeitin an ti le zu ka ding ṭhan lai ka ti ko. Ka khuaruah a har bak mi cu zu ka ding ṭhan lai ka ti le ka hawi le zu ding pawl nih an ka thlauh cu. Ding hlah an ti. An ka thlauh deuh deuh, din kai tim deuh deuh. Ding hlah ti le zia ka ti le zu kan rak din ṭi hna lio i nang Pathian nih an auh i Thawngṭha na chim ah hin pei kan zu din bu te hin kan hmai hngal tuk ve le. Kan hawi a si kan rak ti le. Ni ni khat ah cun amah bantuk kan si ve te ko lai kan ti cu ti, ti le. Ding hlah an ka ti le kei nih ka ding ko lai ka ti. Nunnak hi bei a dong ahcun aw kan fel kho lo. Pathian nih kan kilveng hlah selaw aho me khamnak a kil kho la? Nun in dawh kan pemh cu. A theory in kan pemh lo cu. Harnak ram ah hin pei mitthli za zat he Pathian a rak kan hruai cang cu. Voi zeizah hi dah ram thumnak ra ding hin kan i thawh ve lengmang kan thinlung hin. Zan khuadei passport kan tuah caan hi a tam tuk te. Kan ding ciammam cu zeidang cu ka hal ngam ve ti hna hlah kaw. UPC zum ding hman deuh Baptist ti kha zen dah si. Ka zudin bu i ka van sermon taktak hi ka tui tuk hi khuaruahhar dawh si. Capo ka sai le ka zudin pi hawi kan ni na le ka thinlung a ṭap. A ṭap. Tuan Peng Thang khat i um ding khan maw Pathian nih zu na dinnak hmun khan a rak in auh. Pakhat nih hin ka hal peng sila cu pak. Ka lenglei ka ni ka chunglei a ṭap. Kuat khat Johan nak kuat khat Johan dal thumnak ah zei a ti? Pathian fa a si taktak mi hna cu an chungah Pathian thlaici nung kha a um cang caah an sual kho ti lo a ti lo, an sual peng kho lo. Hallelujah. Kan sual kho tuk. Nihin nan hmai a dirmi ṭuan peng thang hi thlarau dia ka kilven lo ahcun thaizing kip tu ka kong hmanh keimah nih kai kil khawh ṭung lo. Zu kan van ding le kan van din dih bak in phaisa nan pek tim le nuhmei nu khuaruah har tak le evangelist man a si ka rit bu cun ah zia ti le kum 20 leng zu ka zuar cang le Tuzan bantuk i kan inn i thawngṭha a tlak hi ka thei bal lo hrim. Na chimmi kha ka rak ngaih ziar le a ṭha tuk le lang hnih kan dangh hna ti. Pathian bia ṭhat ve dak cu zu din dak zongah lang hnih dang rak hlawh cu teh. Lang hnih a ka danghmi kha Thlarau nih keimah operation tuahnak ah hman le zan khuadei ka ṭap. Tuan Peng Thang kum 20 leng zuzuarnak ah na va lut le nangmah bantuk evangelist an inn ah an luh bal ṭung lo. A ho cawnpiak hi a hau lo i an chungah thlarau ka khumh lai ti. Ka phunglam hi an zulh lai ti. Cu thlarau nih cun a cawnpiak hna lai. Hallelujah. Kan nih Laimi biahalnak si. Pianthar hnu ah sual sila kir ṭhan hlah sila ti. I ngaihchih hlah sila ti. Hlah sela te nan hei uar ve ning. Ka limi wa ka chim le fa tlau pa kong ka chim le adang kha cun i fiang dik kan Khrihfa pa pakhat ai fiang kho lo le sia peng na chim ning hi kai fian lo mi te um le pakhat kan hal la ti le zei ka ti le zahan zan cu khua hi ka tuak le kai hngilh kho lo ti le zei na tuak le ka ti le fapa tlau pa kha kir hlah seh lo te ti ka tuak le kir hlah seh lo te ti Ka pa fapa tlau pa kha kir hlah seh law te na ti le if timi question biahalnak hi mirang nih le an huam lo cem mi si le kir hlah seh law te na ti le na ka ti caah um ka van in let lai le kai fian ning tein ka ti kha ka pa fapa tlau pa kha kir hlah seh law vok rawl kuang hram ah thi seh law te sal maw a si hnga fa ka ti Tuak u. Sal maw si la fa? Ha? A pa sin i a tlau bak khan sal si maw? Ha? Fapa tlau pa kha a tlau bak in sal si ti maw? A tuak le sal maw si hnga fa? Hei thi sehlaw, hei ti cu patling pi cu tuak ve cu. Thi sehlaw, ho fa thla si an ti la le, hei ti cu. A pa min an chim la le. Ah, a fa si ko. Aw fiang ko me cu ka ti le ka chim nu nai fiang lo le. Kan halmi nai fiang lo eh a ti keimah le lam zei ka ti. Kan halmi cu kir hlah sehlaw te ka ti ko me cu ti. Hlasa a ka zulmi mah hum nih ka pa ti le hawi sia peng he ba tuk thu na an cawnpiak hna zan an cawnpiak hna. Atu na buaimi te kir hlah seh law te timi te cu keimah nih ka theih le in let ko hme ning ti. Na theih a ka let ko hme ti le na buai cemmi cu kir hlah seh law ti si ko lo maw a ti le aw ti le kan hawipa nih buai ti hlah a kir diam cang. Hallelujah! A kir diam cang. A kir maw ti le kir. Inn chung a lut ko lo maw ti le lut. A lut diam cang, a kir diam cang. Cucu pei Laimi nih hla selaw te nan ti peng cu. Jesuh nih zeidah a kan cawnpiak? Phaisa tlau zong an muh, tu tlau zong an muh. Fa si hnu ah a tlau kho. Fa si taktak mi cu an tlaunak in an kir ṭhan ti kha Jesuh nih a kan cawnpiak duhmi si. Hallelujah! Ka zul u, mi chamau ai hngalmi cu an kir le a chamau ai hngal ve lomi a upa tu kha atu tiang hi tual ah a dir peng a lut lo te sia rual uk labang nih cun di de a ngai ti sia rual uk de Hakha a chim le a upa hi beptit si le ti Misual mi hna an i ngaihchih le lunglawmhnak puai an tuah le a upa nih di de ngai ti. A hong tlung si lo maw? Inn chungah lut ṭung lo, sal pakhat au i zeidah nan tuah? Eh, na naupa te sual tukmi a tlaumi kha hong kir le na pa nih lawmh tuk le an ti. Puai kan tuah ko hi. Thawngṭha chimtu nih kan i palh hoi ṭhanmi cu fapa tlau pa zong a kir le aa ngaihchih le pa nih a ngaihthiam. Aa ngaihchih hmasa lo. Ṭha tein ngai. A donghnak bik ah a lung a fim a ti ko cu te. A lung a fim i ziah fa ka si buin si lo maw? Sal nun hmanh ka tluk ti ṭung lo. Ka pa i ummi sal hmanh ei caw lo an nei ziah kei fa ka si ṭung ah ei ding ka nei lo ka kir lai ti hallelujah. A lung a fim le a kal ṭha te ngai. Fapa tlau pa nih ngaihthiam a hal hlan ah a pa nih ngaihthiam. Lamhlapi a um lio ah a pa nih a hmuh. A tlik hnawh, a pom, a kuh, a hnamh. Hallelujah. Pom ti cu zei cohlan. Kuh le hnamh ti cu zei ngaihthiam. A pa nih a pom ṭhan hnu, a kuh hnu, a hnamh hnu ah pei a sual te ai hngal ve le ka pa na hmai le Pathian hmai ah misual ka si si lo maw? Fa ti awk zong ah kai tlak lo, sal pakhat bantuk in ka chia ko ti ko cu. Cu man cu pa nih eh ti ma? Ka phan tuk mi ca pa nih eh rak ti lai ti pei ka phan tu. Nang la kei si sala ma? Oh, nai phiat tak le phiat tak lo na kan zoh rih lai cu. Zarh hnih hrawng um phot lo. A ti ve lo te. Sal cu sal an si ti. Hallelujah. Fa cu fa an si ti. A kir ruangah a fa a si lo. A kir i a hmuhmi cu zei? A nun lio ah ro a coter ṭhan. Cemi tang si seh. Malaysia kal kai thawh cu te. Rengkun ah zawn ah lam ka zul lai ti ka phang i zarh khat chung suhtawng sawng ah rawl ka ul i maw Pathian ramdang kal hi na ka duhpiakmi a si lo sual ahcun na aw ka theihter tiah zarh khat chung thla ka cam. Zei aw zong ka thei lo. Kan pianthar nu man ah hin kan taksa nih cun si lo maw? Pathian duhnak a zulh khawh colh ṭung lo. Sia Biak Sum nih ka tlanval lio ah nungak ka nei ti. Hi kan nu hi ka nungak hi ka ṭhi dah ṭha hnga maw? Oh, ti le pastor ka si ṭung le ka ṭhit sual hna si ahcun mak awk hlah ti ṭung la lo le. Pathian sinah Bawipa nih a ka pekmi si maw si lo thla cam hnik ding ka ti ti. Bawipa tu ka nungak nu hi ka zungzal ka nupi ca na duhmi si maw thla thla ka cam le atu bak ah van ka chim atu bak ah van ka chim ka ti ti. Thlarau nih zeihmanh a ka chim ti lo ti. Pianthar hnuai in thlarau bia le Pathian duhnak hi a tom tol in thei si ṭung lo. Sia Lian Chawn nih a ka chimh le Lungler nu nih ti. Sia Lian Chawn a ka chimh si cu Lungler nu nih pianthar hnu ah cun thla kan cam ah hin Pathian nih hin direct direct bak hin a van kan chimh le kan i fian lo mi hi kan i fiang dih le ka pianthar hnu i thiang thlarau nih a ka chimh hnu lawng hin pei Kawl pawl nih ṭhamin au an timi hna ni thawng a si kai fian cu a ti. Ai sai lo tu. Thlarau nih a ka chimh hnu lawng ah Kawl pawl nih ṭhamin au an timi ni thawng a si ka ti. Pianthar nu zong thlarau nih a tum tum le thlang thlang kan chim ṭung lo. Thei khawh si ṭung lo. Zarh khat chung thla ka cam zeihmanh ka thei lo. Sia biak sum zong nih zeihmanh ka thei lo ti. Tio ka thei ti lo le ong bali ka tuah lai ka ti ti. Pakhat bala ka tuah lai. Pakhat hi amin ka ṭial lai. Ka pauh lai i amin ṭialmi ka pauh ahcun ka ṭhit lai. Bala ka pauh ahcun Pathian duh lomi ka ti ti. Pakhat amin ka ṭial pakhat bala in ka tuah le ka van pauh lai khan ka thinphang tuk cang ti. Pauh lo ding kha. Thla ka cam pah ti Bawipa ka pauhter ko Bawipa ka pauhter. Ka van hlonh ti. Khuazei deuh thla si nga aw ka ti ti ka thei ti lo ti. Ka lak le ṭih tuk bu te hin ka van kau le bala. Ka thlacam ning te cun bala pu ahcun ṭhit lo ding ka ti le. Van ṭhit lo ding kha le ka siang pah ti lo le ti. Kan hawipa nih zei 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 ti thil a tuah ka ti le. Vel ngeitu Pathian atu voi khat te ka tuah ṭhan lai. Vel ngeitu Pathian atu voi khat te ti. A bala tu khan mi te in ka bil ti. Ka pauh le ka pauh ko cu te ti. Slama. Kan fel colh lo. Kan thianghlim colh lo. Cucaah cun dawh thianhlimnak hmun ah hruai kan herh cu. Cucaah cun pei hruaitu, bawmtu, cawnpiaktu Thiang Thlarau kan pek cu. Ni donghnak ni ni sarihnak bak ah Falam nu pakhat le Tidim nu pakhat profet an ra i rawl ulhnak ah thlacam herh tuk bia a um tiah an ti tiah Pathian nih kan fial an ti ko. Rawl ulmi thlan cam na aho sin thei lo. Keimah te lawng thingkung tangah ka ṭhu i bawngmi tawi the kaa hruk i an ra tlangval an ti hawi ka ti rawl ulmi na si ve maw ka si ko ka ti. Zeidah Thiang Thlarau nih va kal u law rawl ulnak ah thlacam herh tukmi um ti an kan fial le lampi ah kan pahnih khi kan van i tong an ti. A thawh zong kan van i thawh ti lo lam ah kan van i tong an ti. Nangmah hna nih si sual hnga maw? Cu bak cun ka lung a fim. Pathian ramdang kal na duh le duh lo hi ka hngalhter. An pahnih bak in ka lut cungah kut an van chuan cu holh theih zong an cam kho hna hlah. Pakhat nih ka sam bak in a ka tlaih. Zawn ah lam na zul la hi te ka an ka vuak. Pitar vuak sinain cawl ngam hi si lo ri. Ka zudin pei an rak theih cu. Pathian bochan lo in mun harsatnak hi tuar kho lo in zu na din ti le ka keng ah ka beng cu te. Ka cawl ngam ti ṭung lo. Nan huam chung ka vua u ti ko. Donghnak ah Falam nu nih bia phuan i kir ti na mitthli dor khat hi Pathian nih khon ti. Hallelujah. Na mitthli dor khat hi Pathian nih khon ti. Kir na harsatnak vialte hi Pathian nih hngalh ti. India kal degree pathum he na kir lai ti. Atu i kuli ṭuan i kal nai timnak ram khi thawngṭha chim ah na kal te la A phuan. Cun pei ka kir cu. Malaysia pastor ka ṭuan te lai ti hi Pathian bia na chim te lai. Australia, US ah na kal te lai ti hi India siang ka kai hlan ah thlarau mi nih an ka chim cang. Cun pei kai thawh cu. Amah belte aw. Cu tluk i an chim bu ahcun ka lam a tluang lai ti ruat hlah u. Phaisa lo in ka kai ciammam ca. Phaisa pe kho lo mi min cazin chuah ding mi an van tar lai ka min a hmasat cem ah an tar. Ninga za a caan he tam tuk te. Kan si ci pa nih a ka auh. Fel do te na si. Hrokhrawl ziar tung mi na si ti. Kai thawh le pei Aizawl ah cubit lung zarh hnih ka pu le ka liang he phin di cu. LCF nih crusade ka sawm le crusade ka tuah le zarh khat. Cu hmanh cu khuaruahhar tak simi cu ka vai khawm sawsawh le thawngṭha chimtu pa zarh pazing thawngṭha chim dingmi ruah lo pi ah ka paw fak ti le ra kho lo le an ka thiah ko. Ka chim le zarh khat crusade kan peh piak ti le thong thum an ka ṭhenh le. Cuti cu mei kai thawh cu. Ka kai na ding siang ka va phak an thong le zanga ka kut ah tang. Siang nap kai tim le thong le zanga lo thong nga hau ti si ko. Ka nei lo te ka ti le October thla ni hlei nga hlan ah ka pek lai tiah na min thu. Na pek lo cu kan in chuah lai ti le ka min ka thut le van that ka ti le. Khoika zong hin a ra lo hrim. Bawmhnak hi khoika na rat la ka ti le khoika hmanh ra lo. Bawipa sin zong an ra rih lo. Camin puai phit hlan ah pei zung ah an ka auh le kan siaci pa nih phaisa na pek lo ahcun kan chuah lai ti le na ka chuah ko lai te. Zeitin dah na um lai ti le tlunnak zong ka nei lo le rian ka ṭuan ko lai ka ti. Kala pawl lakah pei rian ka va kawl cu. Rian ka kawl le ar thahnak ah ṭuan ding ka si cang. A zan ah ka lawi le sianginn ah it loin banhla phur tangah Pathian he kan i si. Lawmhnak biachim zong si lo, hal zong si lo, i sik. Ka si ko Pathian hi. Zei ruangah dah degree zong lak khawh ding ṭung lo? Camin puai zong tuah khawh lo i hei chuah men ding. Kala pawl sin i rian ṭuan men ding ahcun ziah Aizawl ah na ka kirter lo ka ti. Ziah Aizawl te khan phaisa nei lo rak ka tuah lo. Ziah na ka kirter kho lo ka ti. Lawmhnak biachim si lo i sik. Pathian hi voi tampi pei ka sik cu. Ziah na ka kirter ko lo. Na ka phakter. Ka ti ko te. Cu ahcun pei ka hawipa Ngun Za Cung nih Malaysia CCF hi thawng a thanh hna i ka hawipa cu bantuk cu bantuk harnak a tong ee a ti le pei a konglam tawite van tial seh ti le catlap khat ka kuat hna le Malaysia CCF nih thong nga an rak ka bawmh le cu thong nga te cu kan siaci pa ka pek le Kan siaci pa nih chuah kan timh taktak le na ka pek ko cu ti. In chuah timh hlan na ka pe hoi lai lo ti. Siaci nan sianginn ka phak hnu in phaisa timi mui ka hmuh hi atu voi khat hi si ka ti. Ka sahlawh nih an ka kua lo, ka unau nih an ka kua lo. Ka theih lomi ka miphun Malaysia ummi refugee nih an ka kuatmi si ka ti. A zoom lo le pei na email kan zoh lai ti le ka email kan zoh le thong nga bak si le. A cheu a lak le a cheu a ka khirh le. Hi tluk in a harsa lai ka theih ṭung lo ti. Ka sianginn na um chung paoh phaisa pek hau ti lai lo ti. Hallelujah. Kan fel colh lo. Kan ding colh lo. Kan tonmi nun hin dawh Pathian nih a kan hngalhter le atu cu Pathian hi ka fian ve cu. Hna in kan thei lo, mit in kan hmuh. Mit i hmuh cang hnu ah cun nan tum i ka thlo. Ka chim ding cu ka chim peng. Kai fiang ve cu te. A theory luklak hi kan chim ve ṭung lo. Mi ca an ṭialmi kan rel chom i kan chim ṭung lo. A kan fiantermi hi dawh kan chim ve cu. Peter le Johan an i fial hlan ahcun an ṭih le thi ṭi ah Jesuh zan khat thil ah an hlawt. An i fian cang ve hnu ahcun mizaw an damter le Jesuh min i chim ti hlah u an ti. Nanmah bia maw kan ngaih deuh lai a kan fialtu Pathian bia. Hallelujah! Lahkhah pek in kan rat ṭung lo. Aho nih dah chim ding nawl a kan pek ti hi pei kan theih cu. Pathian min thangṭhat siseh. Dawtnak in an ka ti tawnmi cu saza peng na chimmi ah hin kan pa le pawl uar lo zawng deuh ai tel le hitihin chim hlah law chat ngan deuh nih an in sawm te la cu a herh lo. Chat ngan deuh sawm ruah cun ma Pathian mi cu kan hel lai. Atu chat ngan sawm le sawm le zei dah nan rel? Kan hmuhmi a um, kan i fiang ve. Kan sifahpi lai. A herh ahcun kan thipi lai te. Zumtu hmasa hna hi thong pe an tlakpi cu. Hngawng tan an ngamh. Sahrang khur pei an ṭih ṭung lo.